Kuäär America mɛ mëë ci kɔn ruec kä America, ni Trump ɛ jɛn ni dee rɔɔdɛ cuŋ kɛ jɛn ruɔ̱n 2024 bia. Ɛn tämɛ cɛ lar kä Twitter ɛn ɣöö ɛ jɛn ni ba yiɛn kɛ jɛn cäŋ kä rɛw ɛmɛ. Kä mɛn yan kɛ Trump kɛ mɛn cɛ lat ɣöö jɛn tëëkɛ ciek mi cikɛ kɔn tɔ̱c kɛ gua̱a̱th ɛ cɛ wee mi ciek ɛmɔ jɛn ɛ ram kɛl kä nɛy tin la tɔ̱c kɛ wuni kɛ yio̱w kɛ gua̱a̱th ɛ cɛ wee. Ɛn ciek ɛmɔ ca lat la lät ca jɛ cɔl i̱ jɛn ni ɛ mi cɔal i̱ porn star. Ca lat ni ɣöö tɔ cɛ Trump cɛ yio̱w ti ŋuan lo̱ŋ cɛ kɛ ka̱m ɛn ciek ɛmɔ kɛ ɣöö bɛ ciek ɛmɔ bɛ kulɛ biɛt kɛ ɣöö cɛ Trump cɛ jɛ bi lat na kiɛ cɛ jɛ bi lat ji̱ Mɛrkɛ mɛ kɛ ɣöö jɛn mi cɛ jɛ lat ji̱ Mɛrkɛ mɛ guiɛ jɛn ɣöö jɛn Trump ca jɛ dee kuany ɛ lo̱o̱ dee lɛ la kuäär. Kɛn yio̱w tin kɔn tin cɛ ka̱m ciek ɛmɔ kɛ yio̱w ti cuɔpkɛ ki̱thni ti kuɔr ti te wi̱cdiɛn kɛ ki̱thni ti 300 dollar. Ɛn ɛmɔ ca guic ɣöö ɛ kɛl mi dɔ̱ŋ dee Trump dee jɛ pen ɣöö dee rɔɔdɛ cuŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ bey. Ca guic ɣöö ɛn mi la̱t kɛn ɛmɔ kɛ jɛ ɣöö guic ɣöö jɛn ca go̱o̱r dee rɔɔdɛ cuŋ ɛ jɛn la̱t kɛ ti diaal tɔ̱ kɛ jɛ kä go̱o̱r kɛ jɛn ba jɛ thiec bä kɛ ta̱a̱ i̱ da̱a̱n i̱ te wi̱i̱ kɔam kɛ jɛ kɛ gua̱a̱th i̱ ci wä. Ɛn Trump tëëkɛ run ti 76. Jɛn ka̱n ɛmɔ naŋ kä kumɛ kä ɣöö dee jɛ wä luk thi̱n. Ca lat ɣöö thilɛ dueer mi cɛ lat duŋni ɣöö tämɛ ca guic ɣöö to tëëkɛ dueer cɛ ku lat ti kɛ piny ti ca ŋäc ti go̱o̱r jɛn ɣöö to ba jɛ thiec kɛ kɛ. Ca jɛ go̱o̱r ɣöö dee Trump dueer a luny wi̱i̱ kɔam kɛ jɛ ruɔ̱n 2024 ɛ bee. Guic jɛ ɣöö jɛn ca jɛ bi kuany kɛ kui̱c ɛmɔ go̱o̱r kɛ jɛ ɣöö jɛn ba jɛ däk kɛ jɛn ciaŋ ɛmɔ.